ajuɛɛr cä looi Bɛ̈nydït kööl. Cuk leec kë cïn wɛi Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, wai bɛ̈n Bɛ̈nydït buk bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r, buk bɛ̈n cuɔɔc. Akë pɛ̈th yïn Bɛ̈nydït, kë cït kën Bɛ̈nydït buk ya looi yïn. Ë rɔ̈ɔ̈k kɔc kedhie cï bɛ̈n ëtɛ̈n yïn Nhialic, bä raan bɛ̈n yïn Bɛ̈nydït bä nyuɔ̈ɔc riɛɛr wɛɛiku. Ë rɔ̈ɔ̈k Bɛ̈nydït kɔc wär ke bɔ̈ ya ke bɔ̈, ku bä ke bɛ̈ɛ̈i dɔ̈ɔ̈r. Yïn cuk leec na juɛɛr cä looi. Yen ë bä tɔ̈u ke wook, ye mën ë kääu yïn Nhialic. Riɛldu nhial bä bɛ̈ɛ̈i, bï lɛ̈k ke bï röt waar ë pïïrda yïn Nhialic, ku në pïïr ŋɛk yic, ku në kɔc daai, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈n. CEO, path rac kɔn rin ke Yecu Bɛ̈nydïtda. Lek Nhialic. Wal wa Father Bishop Maker, ë raan cï wok lac tɔ̈u dhaman bäric, ku yeku nhiaar na de ka kuan looi ku keek, ke ku caar rot ke yen. Ke yen acï bɛ̈n, ku acï rëër ëtɛ̈n, ku according to barnamijda, ë cuk lueel wɔ bï lac gɔl wën. Ke yen këdan wok Junubin, acï yen bɛ̈n up to this time. Ku yen aye wïc bï jäl. Ke yen ya yök, ke yen wïc ku, yen ya wïc mën bä cɔɔl, ku yen dhaman bï wo lɛ̈k wën Nhialic. Ku yïn cuk leec Bishop, kë cïn bɛ̈n, bɛ̈n mat ke wook, Nhialic abï dɔɔc, ku ye ku yök wɛ̈t bä la lɛ̈k wook, abï Nhialic use, ku lɛ̈ŋ kë bï looi. So aya yök cïn këdï wiëc bä lueel, rin yen wiëc bä welcome, na nin dhaman la nu bɛ̈n jam, acie yen ke yen Bishop Maker, you welcome. Thank you. Tɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. Yen wɔ bï ke lɔ̈ŋ, bï wɔ nyin Bɛ̈nydït la cï bï thou. Ye ca Nhialic ca thiɛɛi Mathiu jɔŋ la jëk na nɔŋ kë bä lueel ke yïn tɛ̈ɛ̈u nhial, Nhialic wɔ lueel pïïr buk piŋ, bï wɔ thiëëc rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nyuɔ̈th. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn ë cɔl Joseph Maker Atot, ake Garian Ciëën, ɣɛn ë bishop lɔŋ Rumbek, ye cɔl Macol, ku bï ɣɛn thïn. Ɣɛn ë puɔ̈u miɛt apɛi, ɣɛn ë cɔl cï ya cɔɔl, bɛ̈n tɛ̈n ke tueŋ, Bishop Wilson, ku jɔl a guest of honor, raan cï cɔl ëbɛ̈n tɛ̈n, ku raan nɔŋ luɔi man piath, Tabitha, ku jɔl a abun, kɔc ke waak, jɔl a kɔc cï guëër wedhie, kɔc kuan wɛ̈n ke tɔ̈ tɛ̈n, ku ka cä muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen ë këpath apɛi, bï raan cɔɔl kë cït kanic, nu ke cɔl wël Nhialic, yen ke pïïr ku wok kɔc ë kek tɔ̈ tɛ̈n. Na cïn wël Nhialic ke cï pïïr, wël Nhialic yen kɔc pïïr, na cï caal thïn, ke yen mit puɔ̈u, ke yen wël acä leec apɛi. Bishop, ku jɔl a man piath Tabitha, wek acä leec kë cï wek a cɔɔl. Man mat ku ëtɛ̈n aa käŋ Nhialic wok ye athiɛɛi, Nhialic wok ye piath, wok kë can ke të yï wok thur adït thïn. Ënë kë ca jam luɔi kan. Ë kan wä thïn wok tïŋ wok man mïth, go ku jam ka yï tïŋ. Ke yen wek acä leec apɛi. Kë cɔl ke kuat de ke tɔ̈ këdäŋ yic, aake këdäŋ muk apɛi. Ɣɛn bä cɔk, cï në cï Bishop Wilson de lueel, ku acï da cieŋ. Ɣok abɔ̈ Mayɔm Athian 1990, run 9. Na bï ɣok en apurok yic, bï ɣok bɛ̈n ruök, ku abun, të ye cɔl Bor. Na 91 wala 92, ɣɔn bishop en bï wek 92, ke lok bɛ̈n. Na can ku jɔl kë rëër kook, agut abï ke ruɔ̈k ke abun, bï luɔi cïk lɔ looi lɔŋ Northern Bahr el Ghazal, Wilson, ruɔ̈k cïn ruɔ̈k ënë cï kɔc la gam löŋ tui apɛi. Ke yen töŋ bï wok bï gam ëtɛ̈ɛ̈n, akï wok wën Nhialic akï puɔ̈k kook, ŋuan muk puɔ̈k ku cï köölë. Ku yen cï cɔl le bɛ̈ɛ̈i be pur yic, yï cï lɔ kɔc thar. Acie kë puɔl yic, na cie Nhialic ku cï cɔɔl, luɔi luɔi de bä looi, kï cï bɔ̈ be thïn. Në ŋu tɔŋ, luɛɛl thɛ̈r acie tɔŋ puɔl yic. Wok anɔŋ wun kar atem, anɔŋ wun kar atem atɔ̈ roor. Wun kar atem. Jɔl a bä roor ë abun. Ke yen, Nhialic de pïïr acuk leec apɛi. Alɛɛc bɛ̈n jam ake kɔc ake cï waak cak, wek kɔc cï waak cak, wek aca leec apɛi. Në mɔc cï Nhialic cï mɔc wek, ku röt cï wek cak looi bäk bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic amoc yek athiɛɛi, Nhialic amoc muɔɔc ë wak juëc, bäk bɛ̈n nyin bäk leec. Yen, kë cɔl wɛ̈t Nhialic, yen ke pïïr de kɔc ë kek tɔ̈ piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Të cïn Nhialic ka cïn kë lëu pïïr në ka cï ke cak ëbɛ̈n. Në ŋu pïïr atɔ̈ në Yecu Kërtho yic. Në ŋu bɛ̈n cïn bɛ̈n acï wo bɛ̈n gäm pïïr buk aa kɔc ke piny nɔm. Ke yen këriëëc ëbɛ̈n, këriëëc tɔ̈ në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n cï Nhialic cï cak wo. Ë Nhialic ë ŋɛk muɔny në kë bï ya lëu në luɔi. Ku ënë cï wok bɛ̈n, cï bï cï wok bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, në ka cï Nhialic ke moc, kɔc ë ke cï waak cak ënë cï wok bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n akäl. Ke yen apath buk ke thieei, ku buk ke thany thäär nhial ya, bïk röt kënë bïk aa lueel awën. Kënë ënë ke wiëc ma lueel. Kë man jam thïn, wɛ̈t thïn cïn kän puɔc këdiɛ̈n wiëc ma lueel. Ku ba kän la tïŋ wɛ̈t thïn cï bï cï wïc thok ë nyuɔ̈th aa, ke yen acï jat cak kɔn löŋ ma yen jam ɛn thïn. Ke jɔt, in him was life, and that life was the light of all mankind. Ke yen kënë yen acï buk rɔm. Yen atɔ̈ në Jɔn, wën puɔth cï Jɔn cï thiëëk ke gɔ̈ɔ̈r, Jɔn chapter 1, ku jɔl a cök 4. Ajam pïïr atɔ̈ në yeyic, ku pïïr yen ke ɣɛɛt raan. Pïïr atɔ̈ në yeyic, ku pïïr yen ke ɣɛɛt raan. Yen wɛ̈t ë yen buk rɔm kë ye cɔl pïïr, yen ke wɛ̈t Nhialic ë. Ŋu pïïr Yecu Kërtho ciëëk ë ciɛk ë piny, ee tɔ̈ në ciëëk de piny yic, ku jɔl aa ka tɔ̈ në piny nɔm ëbɛ̈n, ku jɔl aa wo kɔc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ke yen Yecu Kërtho bɛ̈n cït bɛ̈n ë piny nɔm tɛ̈ɛ̈n, ee bɔ̈ në wɛ̈i ku aa wo kɔc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n wodhie. Ŋu rɛ̈ɛ̈r cï Adam looi cïn tim cam, tim cï lɛ̈k abï cuk cam, acï mäthda, ku jɔl aa nhiëërda, ku lɛn yöök mat ke Nhialic, acï bɛ̈n ë cɔk riääk. Go raan go puɔ̈k ke Nhialic, bï cuɔp wën tëden puɔth wën de pïïr pïïr ke thïn. Në kan ke ye Nhialic, acie nhom jäl dhɔ̈ŋ, na bï raan jäl pul, bï jɔk ben jäl akuɛth roor tëtui, ku acie jɔk ënë cak en. Ënë cïn pul kac, ënë cïn rɔt bɛ gogo. Yecu Kërtho bï cɔk athiëth në raan. Bï ke ku kɔk wum ëbɛ̈n, bï Yecu Kërtho bï ke bɛ̈n wum. Ku bï yen ya bï rɔt gam ke cɔl thuɔɔu. Ku kë bï yen ë bï nyuɔ̈th ɣok, Nhialic anhiaar ɣok. Ku nhiëër nhiɛɛr en ɣok, ënë cïn bɛ̈n piny ke raan. Ke kuan kɔ̈k ke gum bɛ̈n, bï ke bɛ̈n thiëëu në guɔ̈pde. Ku yen thiëëk cïn thiëëu në guɔ̈pde, na cuk gam, ke wok abï naŋ pïïr. Pïïr ënë cï Nhialic, cï puɔ̈n cï wïc bï yiëk ɣok, acï Nhialic, acï bɛ̈n dhuɔ̈k ɣok në Yecu Kërtho. Kënë ee kë tueŋ, në ŋun na ca Yecu Kërtho gam ke dulɔŋdu, ke yïn abï naŋ pïïr. Këde rou, të cïn Yecu Kërtho gam ke dulɔŋdu, ke määth thɛɛr wɛ̈ɛ̈r cï riääk në kaamda ke Nhialic, wok abï bɛ dhuk nɔŋ Nhialic në Yecu Kërtho në gam en ë gam. Ku yen, pïïr cïn e lueel të cïn e gam, alueel ke yïn abï naŋ ɣɛɛt ë pïïr, në ŋu të kï Yecu Kërtho gam, wok atɔ̈ në cuɔlic. Cuɔl të dum kän piny en manydan tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, wok acïn kë tïŋku. Ku en të në rɛɛc, të tɔ̈ ku në rɛɛc yic, në kärɛc ë kuɔl jɔl a kërɛɛc ë kɔ̈k looi, ku tiɛɛl röt, ë röt tik, ku män röt, ku jɔl a luɔi rac ëbɛ̈n, ku tëk kɔ̈k, wok aa cït kɔc tɔ̈ në cuɔlic. Wok aa cït kɔc tɔ̈ në cuɔlic, cïn keek ë tïŋ ni, në ŋö cuɔl ë kɔc cɔɔr. Cuɔl ë yï cɔɔr cï yïn piny tïŋ. Kuën të rɛɛc, na tɔ̈ kun rɛɛc yic, buk kärɛc buk aa looi, wok aa yï cɔɔr, acïn kënë ku buk tïŋ ë piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Ku gam cït Yecu Kërtho gam kënë luɔŋda ke yen, ke yïn ë jal naŋ ɣɛɛr pïïr ku yïn ë jal daai. Piny ë tïŋ Yecu Kërtho, ë kuɛɛr kua, kuɛɛr ɣɔ̈k ke cath thïn, aye ke Yecu Kërtho, aye ke meer yiic. Në ɣɛɛr de tɔ̈ ke ye miök cath thïn. Ku yen ya të cï Yecu Kërtho gam kënë luɔŋdu, ke yen cuɔl acie ë kan ɣɛɛr. Cuɔl acie bɛ tɔ̈. Mën cï bɛ tɔ̈ hotel man, cuɔl man cï cuɔl bɛ tɔ̈, cuɔl cï jäl. Ku ë ɣɛɛr cï bɛ̈n. Ke yen të gämde Yecu Kërtho, ɣɛɛr ë cuɔl cam, ɣɛɛr ë cuɔl cam. Cuɔl acie riɛl në kë cɔl ɣɛɛr. Ku yen na cuk Yecu Kërtho gam, ke rɛɛc de piny nɔm, ku jɔl a kärɛc ke thïn, ka tiam ku ke. Ku yen pïïr ë kë ye cɔl pïïr të cïn Yecu Kërtho gam, ka kuan ë wo nuaan, ka kuan ë wo yök, ka kuan ë wo rɛ̈ɛ̈r në piööc ëbɛ̈n, aye Bɛ̈nydït, aye kë wo kony ke thïn. Në ŋö ŋɔ̈ɔ̈ŋ nyin raan të cïn kë ye kony, ee kë thiek, ee kë thiek apɛi. Ke yen kë ye cɔl gam ku Yecu Kërtho gam kënë luɛŋda, acie kë puɔlic. Në ŋö yen ë wo yiëk pïïr, pïïr wën, ku jɔl a ɣɛɛr, ë Nhialic ën wo mɛɛn piny, në ɣän wo ke tëthiin ëbɛ̈n. Ɣɛɛr të tɔ̈ ɣɛɛr, ke ɣɛɛr yen dï të cït Yecu Kërtho gam, ë ɣɛɛr cïn kë ye kum. Ë ɣɛɛr ë dït ë mït tïŋ raan ëbɛ̈n. Ke yen piööcda ke kɔc cï piny nɔm tɛ̈n, cï Yecu Kërtho gam kënë luɛŋdu, apath bï ɣɛɛrdu, bï ɣɛɛr mït tïŋ ke kɔc kɔ̈kkë. Bï kɔc ë ke kë Yecu Kërtho gam kënë luɛŋdɛn, bïk bɛ̈n ye ɣɛɛr yic, bïk gam, bïk naŋ ɣɛɛr de pïïr riɛldɛn. Në ŋö pïïr, pïïr acuk, ku pïïr acïn piny nɔm tɛ̈n, ë pïïr cïn Yecu Kërtho gam. Ku ake gam, ke yïn acï thou. De ye kë loi rɔt, të kï cuɔl dan tɔ̈ piny nɔm tɛ̈n, en ë ɣɛɛr kum, të kï mac, të kï ye dɛɛr. Ku Yecu Kërtho en ke many dan ë dhil ŋö gup. Ka kï ye të cïn, të dum piny, të dum mac piny, cï wën cïn can ë lueel bï mac duöm piny, ka piny acol. Ke ë ɣɛɛr cɔk ë cuɔŋ piny ŋö gup, cï mi yen mac cuɔŋ piny ë rɛɛc. Në ŋö wok wedhie cï min ke mïth tɔ̈ tɛ̈n, diɛt cï Nhialic ke mɔc wek, ke Nhialic en cï ke mɔc wek, bï wek ke Nhialic aa lɛɛc kuɛ̈ɛ̈k kɛn, kuɛ̈ɛ̈k kɛn nɔm. Ku kë mɛn Nhialic, ee kë ɣɛɛr cï Nhialic cï yiëk yï, mi rïïr ke ɣer, ka nɔŋ acɔl mïn ë ɣäth thïn lɔ dum piny. Të le cuɔl dum piny, ku kë ye duöm piny ë rɛɛc. Ku rɛɛc cï cïn bɛ̈n në wogup, bï cuɔl, bï kum nyin, ka cïn wɛ̈t Nhialic bï rɔt looi. Cɔk ake wään ke yiëk wek ke ka cie bɛ̈n. Jɔŋdït Nhialic awääc ke cuɔl. Jɔŋdït Nhialic awääc ke rɛɛc. Na bɛ̈n kërac bï bɛ̈n ë kɔc puɔ̈th, ke wɛ̈t Nhialic ka cï bï tɔ̈, ka cï bï tɔ̈. Cɔk ake wään ke ke ke, ku ë nïïm yic diäk ku jam yïn ëmë, wɛ̈t ë Nhialic ke bɔ̈ kum, në rɛɛc bï kërac bï jäl kuöm piny ku wɛ̈t Nhialic piny. Ka cï bï ket ke wakë. Në ŋö kë ye cɔl nɔm cï Nhialic yiëk yï, apath bä cɔk ɣer. Bï tïc, ku bï tïŋ raan ëbɛ̈n ke ŋic ke Nhialic kënë cï mɔc, ke ma ke aket. Në ŋö kë ye wɛ̈t Nhialic cɔk riääk, kë ye wɛ̈t Nhialic cɔk riääk në piny nɔm tɛ̈n ku akuc ku, ee kë ye cɔl rɛɛc. Tiɛɛl amɛn Nhialic. Alëu wën Nhialic, alëu bï cuk abɔ̈. Në ŋö tiɛɛl en kɔc thiöŋ yic ku kɔc thiöŋ puɔ̈th. Na thiöŋ puɔ̈u ku thiöŋ yic, ke jɔŋdït Nhialic ke cï bɔ̈ bɛ̈n cieŋ yic. Ku kë ye ŋɔɔr, ku kë ye kony, ee jɔŋdït Nhialic en ee ŋɔɔr, ku en ye liep, ku en ye liep thok, na wël ke lueel cï bï lueel en ke. Ku en jɔŋdït Nhialic en ee jak, diɛt ke tääu yï nhom. Jɔŋdït Nhialic acie bɛ̈n të nɔŋ en rɛɛc tɔ̈ në kɔc yiic, të nɔŋ en män röt tɔ̈ në kɔc yiic, të nɔŋ en tiɛɛl tɔ̈ në kɔc yiic. Ke yen kë bï kɔc waar, wek kɔc kuan ë ke toor ëtɛ̈ɛ̈n, na cï Yecu Kërtho gam ke luɔŋdu, kënë kë waar ë kan. Raan bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i në piny nɔm tɛ̈n, raan bï nyaai ciɛɛŋ bɛ̈ɛ̈i në piny nɔm tɛ̈n, raan bï nhiëër bɛ̈ɛ̈i në kɔc yiic tɛ̈n, raan bï ŋɔ̈ɔ̈ŋ ku jɔl a guöm bɛ̈ɛ̈i nyaai në kɔc yiic. Ee të cïn Yecu Kërtho gam kënë luɔŋda, në ŋö të cïn Yecu Kërtho gam kënë luɔŋda, ke kë ye cɔl män röt ke cï bï tɔ̈. Ku acïn män röt ke nhiëër ë tɔ̈ në kɔc yiic, ke nhiëër ë kɔc luööi, nhiëër acïn akɔ̈u. Acïn raan ë maan, ku acïn raan ë puɔc wei, ku acïn kɔc ë tïŋ, ku acïn raan lëu bï nɔ̈k, ku acïn lëu bï käk raan dɛ, acïn lëu bï käk kuany, ku acïn lëu bï raan dɛ lom, ku acïn lëu bï raan dɛ luɔi de bɛ̈th, ke yen tïŋ raan dɛ lööm, ke yen amony raan dɛ. Ku jɔŋ rac arëët.